Usabbi degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Hablum minallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Isabbi te makkeda Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Ya, Nabitta ipancaji contoh, ya, iyaro isyarat hubungan dengan sesama manusia. Sampajangnge makkuto. Pak, iko engka tau irita makanja sempajanna, sisala-sala mabbali bola, ai, de topa makanja. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Itu sampajangnge napabelaiki pole ri pangkaukeng majae, ri pangkaukeng masala. Pangkaukeng majae, pangkaukeng masala itu sangat erat hubungannya dengan sesama manusia. Puasa makkuto, puasa makkuto, engka to hubungan sibawa Puang Allah Ta'ala sipada-pada ripancaji. Sakkai lebbi-lebbi. Lebbi-lebbi sakkai. Nah, termasuk haji. Termasuk berhaji. Ini sangat kental dan hubungan dengan Allah dan hubungan dengan sesama manusia. Jadi, nah, sina tau sila-sila kali. Jadi, iyanaro tema yang diamanahkan kepada saya, persaudaraan dalam berhaji. Nah, jadi, makessikkai yaseng hubungan sibawa Puang Allah Ta'ala. Nah, tu sisala-sala sibawa pada-pada jemaah, ai. Nah, de nagaga pada-pada rugiang idi. Isalai kampotta to, maka ega, aga senna, maka ega pengorbanan, pengorbanan materi terutama, pengorbanan waktu, pengorbanan tenaga. Kita mau capai haji mabrur, tetapi de namakessing assisumpungeng pada idi. Apa? Ya, itu setangnge, de napaja makkuraga tu to sisala-sala. Aja takkeda ko makkeki meki lo dikasih tahu, niga to koro. Niga. Iyanaro. Jadi, berhaji itu dimensi hablum minallahnya luar biasa, dimensi hablum minannasnya juga luar biasa. Jadi, iyaro sitongeng-tongenna hajiangnge parellu tui aja na iyamiro bawang makkeda to lao mattawafe, to massai, wukkufu. Tetapi lebih dari itu sebenarnya perlu kita menjaga hubungan dengan sesama manusia. Pakessingi silaturahim. Pakessingi silaturahim e. Nah, pekko carana? Ni, apa? Ayasa silaturahim. Nah, sila itu artinya jalan, rahim kasih sayang. Nah, jadi berhaji ini jalan untuk kepada kita untuk saling menyayangi. Nah, tania lalang tomelo sisala-sala, tapi tomelo pada sengenangi gurutta, kita ini satu rombongan, ibaratnya satu keluarga. Nah, sussana sibawatta sussata to. Nah, aja tapake iro prinsip okko Tana Maraja, pemikir untuk haji mabrur makkeda, ah, lu, lu, gue, gue. Nah, jang, jeng, jong, jame, jamamu, jamati, jamaku aja. Iko meloki sukku hajitta, nah, takakellai magalaki banti pada-padatta ripancaji, iyanaro cara untuk membangun silaturahim. Nah, engka cedde pengalamanku wettukku lao umrah. De nengka nallupai ka iro tauwe. Tisamo kapang Ustaz Doktor Haji Aminuddin Mama. Wettukku lao umrah sibawa, de napaja nasengaka. De napaja, aga senna, narampeang anakna makkeda, "Cobanna tania itu Ustaz, masessa." Apa Fisikna kasi de nullei, jadi sininna ero fisikna ro de nullei, podang ke ustaz. Iyanatu bawa tas jinjingatta takkatenni, aja ga tapikkiriki laing, iya maneppa. Pole Mekka, lao Mekka lisu lao ko Mekka, iya to mana waleppessangi ro tase'na, lettu mani bandara nala benena. De gaga. Tori maccarita ko anakna makkeda, "Anakku ya, iya tu." Ini contoh bagaimana kita membangun silaturahim. Nah, iyanaro nakenna pappasenna tau riolo to makkeda, "Taroko passengereng, musaro pakkamase." Nah, jadi, tanamlah budi baik sehingga orang selalu mengenang kita. Nah, jadi, nah, iyaro seddi ro ko napodasi ka anakna makkeda wae, narampe deceng laddeki bapak, de turu makkeda nalemma na dui anakna, manyameng tia seddi. Nah, inilah sebenarnya yang perlu kita lakukan kalau kita ingin dalam beribadah itu, ibadah kita bisa menjadi ibadah yang sempurna, terutama dalam berhaji. Nah, iya tona tu nakkeda Nabitta. Nah, jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Nah, situlu-tuluko ri lalenna decengnge siba takwae. Nah, "Wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan," jangan tulung menolong dalam berbuat kerusakan. Nah, pekko caranya ro situlu-tulungi, ya, makanya Nabitta, ini saya anjurkan, tapigewi passidekkata. Aga yaseng passidekka, itu yasengnge passidekka, beda sibawa impak. Beda to sibawa sekke. Nah, iyako sekke, ireke jo poletta, nappa ipassu persenna, misalna, ulawetta mi passu sekke'na. Nah, ireke jo makkeda genna nigaro sipassekke. Oh, 100 gram ulawekku. Siaga jaro nisabna ulawengnge? Ka 25 gram. Jadi, ko 25 gram ulawetta, genna isitaungngi bolai, dan emas itu milik Sampoerna, wajib kita keluarkan zakatnya 25% setiap tahun. Makkoro ko sekke ro. Puraki mappasangki 653 kilogram hidup pase bersih. Wajib keluarkan zakatnya 5%. Berarti ko siddi taung 50 kilo. Iyaro sekke ro. Nah, iya ko impak, cenning-cenning ati. Siagi-siagi mai passu. De nairi bila duita, ba makkedai, mika mai. Itu impak. Nah, iya tosi ko sedekah. Nah, ini lebih luas. Nah, makkedai Nabitta, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Nigi-nigi mappunnai waramparang, assidekkangi waramparammu. Jadi, iya ko to lao Makkah itu, ini tu ko to lao Makkah itu mega tau, wae, maka bessa mabbere, ra'e mabbere karoma itu, yassidekkangi waramparangnge. Nah, iya ko engka bawa pecacca pao okkoro. Aja tassekkekeng cacca pao ta. Apa, mau je tu malunra anre itu disappa tu kumani anre-anre ke kampung apa masing aku. Nah, ya, sidekkangi. Sidekkangi. Nah, termasuk tabe, engka tu peraturanna Pak Bupati tau melo lao Mekkah. Iyaro haji reguler e nakenna maneng. Nah, haji reguler e, ko Menteri Agama lai aga senna, nawaja engka yaseng impak haji. Tassiddi juta siddi jamaah. Nah, wajaki jadi tassidekkangi ro waramparatta, tanniakengngi talai pabbura. Makkeda itu Nabitta, "Hassinu amwalakum bizzakah." Jagai waramparammu sibawa sekke, "Wadawu mardakum bissadaqah." Burai lasamu sibawa passidekka. Nah, jadi ini, nah, saya anjurkan, nah, iyaro lagi ro jamaah haji reguler e, lebih mega tawajai daripada nawajai ro mappassu siddi juta mana di okko de tullai. Nah, apalagi nanti itu kita niatkan untuk membantu saudara-saudara kita. Ini kita niatkan demi untuk kelancaran dan kesuksesan ibadah kita di sana. Nah, iko engka talimui annabaha, kopi annabaha, ujempu. Nah, itu keputusan bupati itu, Pak Ibu. 1 juta per jamaah. Tania ya male, tania ya male. Ipake bantu silessureng selletta iyaro liwe'e perrina, dari liwe'e perrina. Engka ko bola ibangung ko akaka itu seddena jambatangnge. Wai, mabbola-bolana mi kasi iyaro. Meni maruttu bolana. Nah, rumahnya itu sudah diruntuhkan, sementara dibangunkan rumah. Jadi, aja na mega cerita, mega itu tita maga palalona Basnas. Tuh. Kemudian, jadi, ya, sidekkangi orang perang. Kemudian, makkedati Nabitta, "Wa man kana ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Nigi-nigi mappunnai paddissengeng, assidekkangi paddissengemmu. Nah, terutama matu okkoro tana marajaero, idi maloloe umurutta biasa tu magala mabbalanca, ya kasi kongka tomatoatta melo to melli, ya, kada apa, biasa tu maloloe umurna pengalaman daripada matoa. Jadi idi maloloe, ya, aja kada, iko engka barang tali masempo-sempo. Ya, itu tapi nak kedengko ke masempo. Aja tu kutu mangat. Itu termasuk cara kita membantu, itu bersedekah dengan ilmu. Atau iya koro matu ruka de pada-pada parissengang itu tentang pelaksanaan haji. Ya, tepagguri, saling membantu, saling mengingatkan. Nah, kede napa lai paddaungenna ko to mapputara ko Ka'bah, idi lalangengngi. Pada itu kasi nulle gurutta. Layani manakki, jadi kita ini tu bersedekah dengan ilmu. Nah, imana na mappakero napoji Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna tu ko to lama ke, jadi sitongenna yuji mi. Naujiki Puang Allah Ta'ala makkeda, meno uji bessata. Nah, kemudian yang ketiga, makkedati Nabitta, "Wa man kana lahu quwwah falyatasaddaq bi quwwatihi." Nigi-nigi mappunnai agalakeng, assidekkangi agalakeng ine. Terutama di maloloe, gala maloloe. Ya, ko engka tau matatta kasi. Tadampai ka apa kasi bapak e massempajang tu daminangi. Tapi de nawedding to makkedai massempajang, de nawedding dicapa. Biasa okkoro kutu lettu okkoro. Iyaro matoai maka gala. Iwering gala ko jadi, tapi bettuanganna ro upitangi nang contoh makkeda ita-ita iyaro sibawangi makkeda, oh, iyana matu iya mewa sibawangi ko wedding kulle banti-banti. Ini akan memang iro okkoro makkeda meka lo okko tana maraja, bantui pada-padakku ripancaji, sarekkuammengngi uruntu'i pammasena Puangnge. Apa makkeda itu Nabitta, "Irham man fil ard, yarhamukum man fis sama." Ammaseiwi engkae okko lino, nammasei tokko engkae okko langi'e. Nah, jadi gero okko lino mi ammasei di na, pasti ammase-mase, sipakamase-mase. Sampai makkeda Pak Bupati, saro mase sidenre Rappang. Nah, jadi ini na sipakamase-mase, ya, ikut sipakamase-mase ni. Nah, itulah bentuk persaudaraan. Nah, dalam berhaji, ya, iko makanja ni sipakamase-mase ta, ya, insyaallah. Namaseini Puang Allah Ta'ala, napalleppi-leppi appalatta, mancaji ni hajita haji mabrur. Jadi, kemudian engka to hadis Nabi itu makkeda, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Senyummu kepada saudaramu itu sedekah. Iya, aja gaga terima cai. Nah, itu koto si, ya, ipitangngi ro riota sibawatta aja na turi to majjemurru. Maderi to tu engka tau. Weh, susah pagaji. Turi melo mana weh. Iya to mega dareke iya to. Jadi, kita, jadi itu bersedekah itu juga, senyum juga kita pakai untuk bersedekah. Jadi, ya, terus itu macam-macam, perlihatkan kegembiraan, senyuman kita, apa itu. Jadi, senyum juga itu adalah sedekah. Tapi yang kan lebih makessing, lebih bagus kalau sedekah kita membuat orang tersenyum. Nah, ini, jadi, senyum itu sedekah, lebih bagus kalau sedekah kita yang membuat orang tersenyum. Jadi ini, itu tips-tips untuk membangun silaturahim, persaudaraan dalam berhaji. Kemudian, engka to parellu dihindari. Nah, iya ko iyaro lai pigau roai, nasolangi hajitta. Nah, aga ero makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman farada fihinnal hajja." Nigi-nigi laksanakangi pakkasiwiang haji, fala rafatha. Jangan berkata-kata kotor. Wala fusuq, jangan juga berbuat yang tidak baik. Wala jidal, jangan suka bertengkar. Nah, jadi pertama, jangan berbahasa-bahasa yang kotor, maksudnya iyaro warekkada-warekkada dena, aga senna, dena akkeguna. Apalagi ko kita namarajae, parellu ipake iro pappasenna tau riolota makkada, ulawengngi mammekkoe, salakai mette'e. Aja tananna asilu tananna kaleleng, iya biasa ya uruntu ko engka tau manenna, tappai pitang. Apa engka ya sibawaku pura. Ai. Nakkeda pengalamakka. Ai, pengalaman. Nattua ladde le nakkeda pengalamakka. Ai. To melo nanno aga senna, to melo magi nakkeda pengalamanga, akkatelluni lao Mekah. Satu kali haji plus, dua kali umrah. Itu yang ketiga kalinya jokka. Ke pengalamang aku Bir Ali. Nah, pengalamakka naseng. Apalagi naseng macam atau mabbahasa Inggris. Iya naseng kokkoki Mekah. Napahang arae ko to mabbahasa Inggris, apa guru bahasa Inggris. Iya. Sannang noni pole ko tue Bir Ali, alena tappa guru nakkeda, "Eh, no maneng sija, aja ngapa tajang." Iya matu ko to jokka na tu bare to masija tata Mekah. Nah, guru makkoro. Setengah jam kemudian, pura manenni idi, pura manenni tu menre maneng oto. 15 menne, depa najokka oto. Goraka. Magi itu depa to jokka. Nakkeda engka pa isappa, ko pa anggota delegasi di. Niga dega pengalamangi. Lanya iyaro pengalamang. Tabayangkangi, tette 2 to lettu Bir Ali menuju lao Mekah, tette 5 menit naisalai. Bayangkan, 3 jam lanya. De to namalampe jokkana. Okko miro, no manenni massappa. Iba mana lai sappa mana, inyili mana WC-na Bir Ali. Okkoro, de gaga runtui. Weh, madde manenni otona te. Engka anggota lao jokka ka dua terminal okkoro, okkoro terminal de sidde cappu to takkajenna tu danasa de nisalai. Nappa riro runtu iye tau nappa na lao Mekah. Tete Puang Allah Taala. Jadi liwa nenna'na, liwa nenna'na. Nattuang alena. Jadi de tu iko to lao Mekah tu deno diattu ala dale. Aja tattuang aleta, Puang Allah Taala tattuang. Apa namo pekko hiwa'ta, pekko jagota. Tabayangkan ko Profesor Pusa. Engka mupa tasedding ko Profesor Pusa. Jadi, de nawedding yattuang ale, makanya itu. Nah, iya tosi ya ujiakku. Puraka maccarita kalelleng, de nametta purana iyaro. Tappa lanya dompetku, dakkai, madosa kasi iya, iya. Lanya dompetku, Pak. Iyaro dompetku, kemana ni diku, koro, desi sagadiku. Coba na tania, kesanne, minra madi aku tenang kala lau belanja-belanja, walia-walia aga. Pinarde ce, pura manenni wali ro apparelluangngi. Lanya dompetku, lanya lolo nomoro, lolo SIM. Lanya mana koro. Okko narasa kada, de mattona wedding. De mattona wedding to kapau-pau. Itu siguru to Sanusi Baco biasa engka nacerita na kada. Kana sasibuakku lao Mekah. Lettu'na nasa ukkuru. Tappa gora nakkeda, "Ai, anu mo pale, batu mo, de na nengka nakkita. Batu mo nasa pale Ka'bah, betapa dia." Nah, jadi, wala fusuq, jangan berkata-kata yang bicara mokki, tapi pakai ro hadis makkada, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan." Nigi-nigi mateppe ri Puang Allah Taala, sibawa suri murina Puang Allah Taala, sarekkoammengngi napoada ada madeceng. Nah, ada madecengngi tapi gai, tepau. Tapi iko engka na de naga ada madeceng wedding tepau, amakkoni. Amakkoni. Nah. Kemudian, wala fusuq, jangan berbuat yang tidak baik. Nah, pada-padanna aja tabellai tauwe, aja tacuritai sibawatta, Aja tagos. Pokokna iyako engka tita manu makalelleng wedding makkasolang taseding aja bawana. Aja kasi. Nah, kemudian wala jidal aja tappangewang. Nah, wedding mokki sianu, wedding mokki saling mengingatkan, tapi aja tappangewang. Engka to runtu sibawakku. Jawa iyaro. Okko sideppena Masjidil Haram, natuni pelokna. Natuni pelokna, mappelo koro. Yang parang ko anggota makkada, "Mas, jangan merokok, itu Ka'bah." Nakkada, "Adakah dalilnya?" Engka kena dalilna matang ita mappelo, de memang gaga dalilna matang ita mappelo ko sideppena Ka'bah. De, tak banyak, maga kaja dana ero tabe ero pura poi makkoro, de nengka namainga nalisu. De nengka namainga namakanja paringerranna nalisu. Lettuki okko meni madde boarding pass na nabbe lao ko ronrang roppo. Ini, jadi dari itu semua, perlu kita mawas diri. Jadi isininna ero rampengi ero, wa di mana nasolangi persaudaraan. Berkata-kata yang tidak semestinya. Apalagi ko pangkau ke makaleleng mattuna ini merusak persaudaraan. Kemudian mappangewangi. Okoni seddina Ka'bah mappangewang, oh, iya jalalo. Seddina kiburuna Nabitta mappangewaki. Ya, jadi ini hal-hal yang saya kira penting untuk kita jaga dalam menjaga persaudaraan. Upasaki aja tapaddibolei okko atitta iyaro mapeddi ati. Nasolangi maneng itu silaturahim, mapeddi ati. Yang kedua, aja tangga iya aleta lebbi hebat na tauwe. Kada magala ka na alena. Itu jangan. Itu. Apa, iyana tu yaseng sombong. Yasengnge sombong, yangga ale lebbi makessing na tauwe. Iyana sipa'na iblis e. Nasabari naisuro madde ko suruga. Kada, "Mamu sia suju okko Adam iblis?" Ipodakku Puang, kada, "Ana khairu minhu." Makanja ka na alena. Iya kongko nokko atila makkada makanja ka, sogi ka na alena, macca ka na alena, matanre darajaku na alena, dara biru kaya, dara takku biru. Nah, itu semua kesombongan ini merusak. Kemudian, aja tapaddibolei sipa siriati. Nah, masiriati ki, ai, masa na co'i ga balancaku ya, anu, ai. Aja, aja. Ko mabbalanca tau ya, alhamdulillah. Melliwi karpe, alhamdulillah, itu le melli karpe aja tu masiriati. Alhamdulillah, melli karpe sibata. Engka to tu inra ko tolo mappabbotting. Jadi hilangkan semua itu sifat-sifat dengki, iri hati, nasaba itu semua bisa merusak persaudaraan kita dalam berhaji dan bisa merusak pahala haji kita. Saya kira inilah, Ustaz, kenistas kami lah, kita kutunangi. Saya juga ditunggu di Baranti. Saya kira demikian yang saya sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu sekalian, demikian persahabatan dalam pengajian. Sebelum gurutta meninggalkan tempat, anjuran bagi Bapak Ibu calon haji ini, kalau ada yang ingin berinfak, itu 1 juta. Anjuran. Bukan kewajiban. Dan perlu saya jelaskan ini, insya Allah, pertama kali tahun ini pemerintah kabupaten melepaskan reguler bersama dengan plus. Sebenarnya memang itu ada, tinggal kita dari travel menunggu-nunggu dipanggil, diundang oleh pemerintah daerah bagaimana mengelola haji plus itu. Artinya mepappada, ya, mepappada pas kalian dalam arti tertentu, ya. Jadi insya Allah ke depan itu akan semakin jelas, oh, ini pemerintah undang reguler, undang juga plus. Terus insya Allah jadi yang kita kelola di sini tabe itu adalah istilah dam dengan kurban. Dam dengan kurban. Nah, jadi tidak masuk di situ infaknya. Nah, jadi tidak masuk. Ya, tapi ke depan itu insya Allah kita akan kelola sedemikian rupa sehingga masuk juga infak di situ. Karena ini juga adalah orang-orang Sidrap, yang perlu untuk memberikan sumbangsi kepada masyarakat Sidrap. Karena sangguru tenangnge, de nalokko alena, tapi alena salurkangngi kepada masyarakat yang luar biasa ini, Pak, luar biasa. Iko di melo sapa tacidi-tacidi makkoro kigi wedding iruntu, ada di Sidrap itu yang kelola itu, Bapak-bapak sekalian. Terima kasih banyak Gurutta atas kesediaannya membersamai. Luar biasa, Pak, luar biasa ini. Wih, subhanallah. Annaba Internasional menginginkan hal-hal seperti ini. Kita berangkat haji dengan malise, malise isenna hajitta, kita tidak berangkat sembarangan, ya. Misalnya te haji bawang, misalnya haji bawang, oli mi mamessan, ya kan. Terima kasih Gurutta. Iya, selamat. Jadi, aja agama, tau nak sikampung, nanti ada istilah kefir, yang ke sikampung. Ah, itu jadi seperti itu, ya. Jadi nantilah sampaikan saja ke panitia kalau ada yang seperti sampaikan. Iya, Sa, iya, iya. Iya, Sas. Selamat, Sas. Bapak sekalian, insya Allah jam berapa ini? 4.30. Ada waktu kita, ya, ada waktu kita. Jadi itu tadi persahabatan dalam pergian. Takkake'lai makkeda di antara kita ini yang paling erat nanti, ya, 43, 42. Sebelum Gurutta Ustaz Kamil, saya sampaikan kepada yang satu purada, ya. Ini dari Malaysia, domisilinya di perbatasan Pinrang Sidrap, Kampung Barunna, ke sana koro, Bina Baru, Bina Baru. Kita dijanji besok atau lusa informasi visanya. Besok Ahad atau Senin, kita dijanji untuk informasi visanya. Banyak berdoa nanti malam dan besok malam, ya Allah, mudahkan visa itu secepatnya bisa keluar. Karena dari 43 yang ada di Annaba ini, alena mani bawang de nassu visana. Ya. Tapi memang jalurnya dia lain. Ya, kita yang plus semua 137 Annaba itu sudah keluar semua visanya, kecuali yang satu purada. Tapi insya Allah berbuat saya maksimal untuk visanya karena kita sudah dijanji, insya Allah kalau bukan hari Ahad, hari Senin, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tiketnya untuk berangkat itu lebih duluan dari kita, tanggal 21. Ya. Kita berangkatnya tanggal 29. Jadi, nulle ro kapang melo imanu, melo ima sipulu-pulu toko bolana, ya. Tapi tunggu dulu, ya, tunggu dulu hari Senin kita lihat, ya. Seperti itu. Oh, iya, mari kita mengikuti bimbingan selanjutnya. Jadi kita tadi terima, usahakan bersahabat, bersahabat ki, ya. Dalam perjalanan ini banyak sekali itu nanti, ya, kita dalam pelaksanaan ibadah. Makkeda kamaki di turu gaga apa marigaga makessing manamuru kapang. Justru contoh paling kecil, okko mopi tu matu bus e. Engka mettu dan riolo, engka to dena mettu dan monri. Pikku carana. Dena jaji tu. Engka melo tu dan riolo, engka to dena melo tu dan monri. Malah lebih kejam, lebih apa daripada itu, engka menre otoe. Napalenna i tasa'na okko kadere seddena, nappa tudang alena ko seddena. Engkani pole ro siddi, to manata okko nama manata sa, nappa tudang manatto. Itu sudah mengundang. Memang perjalanan haji ini, makanya Allah, la rafasa wala fusuka wala jidala fi. Tekan itu, tekan itu hati, jangan selalu, iya. Nah, saya kira, Pak sekalian, untuk sementara ini kita akhiri dulu persahabatan dalam pengajian. Kita akan beralih kepada materi yang lain. Saya serahkan mikrofon kepada MC untuk demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kami hormati, Selanjutnya, marilah kita menyimak materi mengenai mengenal tempat-tempat bersejarah di Mekah dan hikmah mengunjunginya. Kepada Ustadz Haji Kamil Manti, LC, dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, calon jamaah haji yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hakikatna, ahajjiang yarega umrah, yako ipabbahasa Ara itu massiara asenna. Jadi ko makkadaki meka lao haji, meki tu lao massiara. Makkadaki meka lao umrah, metoki tu lao massiara. Nasaba magai bapak-bapak, ibu-ibu, siagani ettana mangolo, mangolo kegaki jaro massempajang? Ha? Siagani ettata mangolo lo Ka'bah massempajang, depa nengka naisiarai? Ha, iyaro tau depa napole. Ha, gangkanna yasengngi ahajjiangnge sibawa umrah siara. Siara. Walaupun pada hakikatnya engka ri munrinna makkada, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila." Nasaba Puang Allah Ta'ala natullo massiara, ampai engka makkada walillahi. Nomoro siddi, agame siarai, iyanaritu Masjidil Haram. Iyaro Masjidil Haram ro mega ilaleng okkoro, anrong-anrong bersejarah. Makkedai kawang-kawangnge wettutta mahasiswa mupa, seakan-akan kita melangkah di antara fosil-fosil sejarah. Nasaba magai, depa tuttama masigi'e, sininna okkoero tana Makkah ro engka maneng asenna, engka maneng sejarana. Nasaba purai nagessa Nabitta, purai nakunjungi Nabitta, narampe ri lalenna akorang malebbie, narampe toi ri lalenna haddesa'e, ettama toi ri lalenna perjalananna manasitta. Jaji sininna anrongnge okkoro engka hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, engka to hubunganna sibawa Nabitta, engka to hubunganna sibawa hajiatta. Jadi mappamulaki tu sanawiyah mopa biasa engka memang nako boa guruangnge, sejarah kebudayaan Islam, engka to manasik haji. Anana koro tiro, TK tirongnge, siduppaka aku Makassar, makkadai ki gitu te melo. Maneng kaje jamaah haji bana mana biccu e. We mettama okko Madinah Hujja mammanasi TK mopiro. Pada sadi ko napodaki makkada, makanja tu ko anana mopi na tau anana ene daftar mahaji. Nasaba metta-ettaki mattajeng. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng, "Wallahi, innaka la khairu ardillahi wa habba ardillahi ilallahi." Makkedai Nabitta wettunna me jokka lao ri Madinah, tettongngi okkoro perbatasanna Makkah sibawa Madinah, nappa napuada makkada, "Majeppunna Makkah, puttana kaminang masero malebbi, masero malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, masero malebbi to ri sesena Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nabitta tau nasare pammase nennia salamakeng maladde napoji Makkah. Nappai 2 taung okko tana Madinah, lettu narokkoro Madinah. Tappa nonnoi aya'na Puang Allah Ta'ala narimakkadana, "Inna fatahna laka fatham mubina." Makkadae Muhammad, wettunna nitu je mubukka Mekkah, asatta sipubali Nabitta ro wettunna lao Madinah, sipubali sibawa masyarakat e Makkah. Makkeda, jancinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi, makkeda, "Muhammad, wettunnani mubukka Makkah," makkeda sahaba'na Nabitta. Kira-kira ro kue di okko tana Ogi makkeda, "Pada passadiani burasa itu, jokkang kani je jancinna Puang Allah Ta'ala, makkeda meni bukka tana Makkah." Mappaguju maneng ero sahaba'e, kosong Madinah untuk melo lao Makkah pemeng onrong napojinna ro Makkah, nasaba nasengngi makkeda iyanaro wettu. Nappai 2 taung Nabitta ko Madinah e. Abang Allah tu yokkoro lai hadang ko penduduk Makkah. Nakkeda depa nawedding ko tama, engka tu biasa perjanjiatta depa nawedding ko tama. Gangkanna Nabitta de najaji, de najaji mala umrah wettu ero, engka to makkeda mala haji, de najaji mala haji. Lisui. Nanti tahun ke-10 Hijriah, nappa tabbukka Makkah. Nappa nakuasai Nabitta Makkah. Jaji tana toro mataja Nabitta, namoja rupiah Nabitta, nakenna to daftar tunggu. Hah? Purai mappanguju Nabitta okkomi perbatasanna Makkah yaseng Hudaibiyah, naisuro madde. Naisuro madde makkeda adde no, pemang. Depa nawedding ko tama asangka perjanjiatta. Nanti tahun ke-10 Hijriah berikutnya, nappai Nabitta tau nasare pammase nennia salamakeng, iputotorangngi pigau'i pelaksanaan ibadah haji. Nabitta ro, nah, Nabitta. Apalagi tau Sidrap e wai, mendaftar ri taungngewe. Insya Allah. Detto nametta mattaja 40 mi taung. Kokkoi Pangkajenne. Ha? Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okkoro lalenna Masjidil Haram, mega totu tempat-tempat bersejarah, engka yaseng Hajaratul Aswad, engka yaseng Rukun Yamani, engka yaseng Rukun Iraqi, engka yaseng Maqamu Ibrahim, engka yaseng wae Zamzam, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Makkedai tu panritata, engka siaga eganna tu sewwa-sewwa, purani tama suruga, nalao pemeng ri wanua lino, engka maneng okkoro bapak-bapak, ibu-ibu. Makkedai sahaba'na Nabitta Ibnu Abbas, engka tu naseng dua sewwa-sewwa anu pole tu suruga iyaro. Tega iyaro? Iyanaritu rukunna Ka'bah sibawa Makam Ibrahim. Makam Ibrahim. Jadi samanna ero Nabi Ibrahim pole ni suruga makkalejja, nappa lisu pemeng wanua lino, nappa engka koro iyanatu narampe ri laleng Akorang malebbie narimakkedana aga, "Wattakhizu min maqami Ibrahima musalla." Ditempati salat tempat Nabi Ibrahim alaihissalam untuk membangun Ka'bah. Tu lesse-lesse si cedde lao timorang kaparo, lao timorang. Nasaba lettu je ya makkokkoe maderri mupasa di busa-busa koro. De wissa kada tegai timorang. Yako de narissengi timorang, de to narissengi lautang. Perasaanku ro iya, itamora-tamoraki cedde, tamora-tamora cedde, lao ri jato cedde, engka koro yaseng Jabal Qubais. Wettunna purai napatettong Nabi Ibrahim, natambai Ka'bah e, laoi tudang-tudang okkoro. Laoi tudang-tudang. Nappa nangollireng hajiangnge. Iyanatu nanonno aya'na Puang Allah Ta'ala makkada, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalin wa ala kulli damirin ya'tuna min kulli fajjin amiq." Koniro monro Nabi Ibrahim ro tudang-tudang makkada, "Ibrahim, angollirenni hajiangnge." Nakkada Nabi Ibrahim, "De'pa je gaga WA e, de'topa gaga mikrofon, pekko carana engkalinga maneng te sipabbanua namemi gora?" Hah? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Gora bawanni iya pappalettukeng manengngi ri ati mapaccinna umma sellengnge di seluruh dunia." Lettu makkokkoe, de'pa napaja antriangnge. Hah? Onro cenninna maneng ro, cenninna maneng umma sellengnge, bapak-bapak, ibu-ibu, untuk papolero. Okkoro anranna ro Nabi Ibrahim mangollirengngi engka masigi biasa koro yaseng Masjid Ibrahim. Masjid Ibrahim. Menre-enreki sicedde ko coppo'na bulue. Okkoero biasa monro Nabitta, iyaro Abu Jahaleng makkedai, "E Muhammad, yako tongeng iyatu mubawae, tawaduai gare iyaro ulengnge yase'e, ku muasengngi alemu nabi." Muasengngi alemu nabi, Nabitta napakkomi pajjello'na. Tappa massarang iyaro ulengnge, siddi ko yase'na Jabal Qubai, siddi ko yase'na Jabal, aga, Kanaka, okkoro siwali ero, siwali'na ero Ka'bah ero. Nappa lisu pemeng. Makkedai Abu Jahal, "Ai, mupakaita-ita matu massihirumo." Itero tanriasa bang Abu Jahal. Bapak-bapak, engka si masigi okkoro, yaseng masigi Insyiqaq. Iyaro arae ko makkedai Insyiqaq, masigi tawadua, mage nasaba okkoro monro Nabitta, pura natawadua ulengnge. Lettu Amerika e makkokkoe nasaba naseng alena pura menre ulengnge, engka metto gare-garesi nakoro mattawadua, nasaro ya detto nengka pole. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, okko Makkah, engka yaseng nang ero Makam Ibrahim, engka to yaseng Masjid Jin. Liwa-liwa cedde engka yaseng, biasa naseng tau Indonesia Pasar Seng. Aja muta sappa ayo koro Google Map makkeda Pasar Seng, de tu gaga tau Indonesia mi masengngi. Liwa-liwa cedde okkoro engka yaseng Masjid Jin. Nasaba okkero biasa Nabitta, nengka garombola jing melo majjanci maccinrolai Nabitta. Jagangkanna yasengngi Masjid Jin. Mattekka bataki cedde engka yaseng koro Masjid Asy-Syajarah. Engka mopi makkokkoe, iyaro Masjid Jin engka to mopi makkokkoe. Magi na yaseng Masjid Syajarah, nasaba engka to biasa kapere makkedai, "E Muhammad, ku muasengngi alemu nabi, tau macawe ko pole ri Puang Allah Ta'ala, olli gare iyaro aju-kajungnge." Lao gamero. Nolli Nabitta lao tongeng, nappa lisu pemeng. Gangkanna koro masyarakat ero masahoro, makkeda iyaro masigi e yasengngi Masigi Asy-Syajarah, masigi pohong. Itaro kalellenna tauwe riolo. Tasengngi kapang mateppa iyaro nangnge tau mita aju-kaju, jokka dena mateppa. Makkotoro nangnge Abu Jahalang. Iyanatu mujizatna Nabitta, idi tongeng mitu mateppa, mappattongeng, iyaro tau mabballe, mabballe tongeng mitu. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira singkat-singkat saja. Engka yaseng Masjid Syajarah, engka yaseng Masjid Insyiqaq, engka to yaseng Masjid Hudaibiyah, engka yaseng Masjid Kucing, naseng tau Indonesia, engka yaseng Masjid Tan'im, koniro monro ko ki tana Makkah tu melo mala umrah, laoki jo mala co okkoro. Engka tu biasa anak-anak ko tu mallebba meki mappammula tu lao mala co. Okkoro ko meki mala umrah ko ki tana Makkah, dena tu pole Madinah. Massuki lokkoro nasaba engka nengka wettu Nabitta nasuroi sahabana makkada, sibangngi cedde tu Aisyah lokko Tan'im e, melo i mala umrah, nasibanni lokkoro Tan'im, nappa lisu pangulutta Sayyidina Aisyah mala umrah, iyatona ro idi yaccinrolai natu mala co, yako tu melo mala umrah. Engka to yaseng Masjid Ji'rana. Nasaba engka to nengka Nabitta pole saliwengngi, pole saliwengngi nalleppang okkoro mala co, nalleppang mala co, nappa tama mala umrah. Jadi ko pole ki, kokko ki tu Makkah monro, natu me macawe-cawe, aja natu lokko Bi'ru Ali, okkoro Zail Hulaifa, anrotta ko tu pole Madinah mala co, iyana dua anrongnge nonrite mala mannia arega mala co ko meloki mala umrah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Noki sicedde macawe pole Masjidil Haram, ikoronangi tamorang-tamorang, irija-rija to cedde engka koro yaseng Maulidun Nabi, anronna jaji Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. Iyaro bolae biasa ro yasengngi, iyaro punnana bola yasengngi Muhammad bin Yusuf bin Hajjaj. Sisenna loi hijrah Nabitta, nalai silessurenna Ali, yaseng Aqil bin Abi Thalib. Narang engkai Khalifah Harun Ar-Rasyid, nawakafkan ko umma sellengnge napancaji masigi. Tapi makkedai pemerintah Arab Saudi, ai mega tau ita kabau-bau ko loi massempajang okkoro, nasaba tissa tu tau Indonesia ko nisseng makkeda pura yangka ko Nabitta, samanna melo mudungi, nakkedai mesani engka ittika salana. Tauwe massempajang okkoe gangkanna ipancaji perpustakaangngi. Tapi masih boleh disiarai. Jamaahna Ba itu selalu duduk-duduk di situ, di tempat Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tulette silao bulu. Engka bulu okkoro bersejarah to, bersejarah to. Nasaba engka tu dua bulu maraja ko Makkah. Yasengngi Jabal Sur, yaseng toi Jabal Nur. Okkoero monro Nabitta, nasaba depa naamaro wettue ri tana Makkah, yako meloi massompa-sompa lao ri Puang Allah Ta'ala nasibawai khusyuk, mei tennang-tennangnge menre yokkoro goaero. Sima lao lisunna Nabitta lokkoro masala cadiddinna. Masala cadiddinna. Narang nonnoni aya'na Puang Allah Ta'ala, iyaro surah Al-Alaq, makkeda, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," sampai ayat kelima. Engka to yaseng bulu ciddi nonri makkalicubbu biasa Nabitta. Wettunna melo mattekka lao ri Madinah, nasaba ilellung ko kapere'e Makkah, menre makkalicubbu okkoro sibawa Abu Bakar. Okkoro yase'na buluero. Bulue. Iyaro goae okkoro makkedai Abu Bakar napodangi Nabitta, appanna ro pallallutta cukup mitai kaci-kacinna aruntukanni. Ha? Tapi macca garangkangnge okkoro. Nasaba masera silalona okkoro garangkangnge, gangkanna makkedai kafir Quraisy, ai, mettani je degaga tau tama koe. Gangkanna nakarrosa tu Nabitta iwunu garangkangnge. Itu kapan namariga tu majjope-jope. Caritanna tauwero. Engka to gare cicca timmoni okkoro, nakkeda mesani aruntukang Nabitta, gangkanna de nakkelora tu Nabitta iwunu cicca e, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah. Saya kira itu sekadar, asanna ero bulu ero Jabal Sur. Kemudian kita pindah ke Madinah, saya kira singkat-singkat saja. Tulattu sijolo masigi'na Nabitta. Okkoro masigi'na Nabitta ro, engka tu siaga eganna tiang okkoro, matu ko tamaki, meki tama Roda, ko tamaki Roda engka tu siaga eganna tiang okkoro, engka maneng sejarahna iyaro. Yang nasengnge arae ustuana, ustuana Aisyah. Nasaba okkoro monro Aisyah ko muddani-dani ni siba Nabitta wettunna lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, okkoro kasi tudang-tudang. Nabitta ko tarimai tamu, tarimai tamu engka tau pole saliweng, engka to nonri tudang-tudang, yasa ibuarangi tiang okkoro yasengngi ustuana tul wufud. Nasaba okkoro monro Nabitta tarima tamu. Engka to tiang okkoro nonri Nabitta massempajang penni, sempajang penni. Massempajang penni, tissamuga titola massempajang penni. Pekko carana nissengi tauwe? Makkedai pangulutta Sayyidina Aisyah, ai maderri je tu cece-cece Nabitta lao massempajang. Dewi tekega. Nasappa tau e, kada we kegini ro monro Nabitta massempajang. Lettu engka saba'na Nabitta tappi makkeda okkoi massempajang Nabitta. Yasenni ero tiangngero ustuana tu tahajud. Nasaba okkoro Nabitta simata massempajang. Engka to tiang okkoro yasengngi Abu Laila. Abu Laila. Kan neneku ya yaseng Nenek Laila. Abu Laila. Magai nasaba purai pigau atassalangi ero, tania neneku na, iyaro nasaba. Purai pigau atassalang, nassiorangi alena koro tiangngero. Makkeda, "Iyapa wappassangi aleku ko tiangnge, ko engkai Nabitta lao maddampengi." Na iyaro Nabitta depa gaga aya natarima makkeda yaddampengi, depa gaga. Iyaro kanja'na tau riolo ko meloi millau dampeng, lao bammi ko Nabitta tappa nonno ya makkeda ya dampengi no. Yapo tu idi de' nerisseng. Ya dampengi. Gajero aga karena makkeda itu panritata e, pega mo muaseng ale ya dampeng, millau dampeng tokko. Iyanatu tungka-tungka puraki massempajang, puraki mappuasa, engka tu makkeda astagfirullahaladzim, nasaba walhasil, nonno iya aya'e. Gora manenni sahaba'e, nasaba nisseng maneng sahaba'e makkeda engka itu koro Abu Laila sio i alena lettu yaddampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Sisenna nonno iya aya'e tappa gora sahaba'e makkeda, "Merdekani Abu Laila." Napassanni passiona, yasenni ero ustuana ero tiangngero, yasengngi pertamana ustuana Abu Laila, nappa yaseng si ustuana At-Taubah. Anrong toba. Aja tahera ko engka Pakistan, engka Turki, tappa iyaro ane tiangnge nonriro millau dampeng ladda okkoro. Nasaba magi nissengngi makkeda okkoni sahaba'na Nabitta nonno aya'e gangkanna yaddampeng. Aja to tahera ko engka tau lokkoro tianna tahajudna Nabitta si massempajang-pajanna. Nasaba nissengngi makkeda ko Nabitta biasa massempajang tahajud. Engka to lari lokkoro sidappena mimbar ero, tiangnge yasengnge ustuana Aisyah, situdah-tudanna koro mingngerangi pangulutta Sayyidina Aisyah wettunna muddani okko Nabitta to nasare pammase nennia asalamakeng. Yapoi di sikampotta makkeda, yang penting tamaka akkoro ai tudang na makkasiwiang konro-konro ka monro. Nasaba makkeda memang ya haddese'na Nabitta, "Raudatun min riyadil jannah." Iyaro raudaro termasuk i lisa suruga, tapi okko mopi lino. Iyaro nangnge Rukun Yamani, siba Makam Ibrahim, siba Hajar Aswad, pole memang gare suruga, nappa lao lino, iya to sio ko mopi lino, okko matu suruga ro. Engka to tu palapa karoma koro, palapa karoma koro mimbarna Nabitta ro. Wettunna naselle mimbarna Nabitta, nasaba engka sahaba'na Nabitta macca mattuka-tukang, makkeda aja na je nakko tu palapa karomae makkatobbae surona Allahu Ta'ala. Iyapa mibbuarakki mimbar makanja. Lawukiri, pokokna banna ballo. Nah, jaji nabawai lokkoro, isellei iyaro, laterri iyaro karomaero, iyaro palapa karomaero. Nonri Nabitta maccekke makkatobba terri. Makkedaki kapang, yengkalingaro, iya, yengkalinga nasaba sahabae caritai. Sahabae caritai. Makkeda Nabitta, "Lao pappitte iyaro aju karomaero," makkeda, "Meloko ga sibawaki tama suruga, yarega lao patuoko lettu kama lino?" Cobanna de nakkeda ro lapong karomaro, tamani suruga sibawa surona Allahu Ta'ala, we matanre ladde'na ero karomaero, nasaba iyapa namate coba. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tokko Madinah yaseng bulu, yaseng Jabal Uhud. Langsung ni manu kero yaseng Jabal Uhud. Makkedai Nabitta, "Haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbu." Iye bulue makkedai Nabitta, napojiki, laipoji toi. Iyatu idi, baladda ipoji Nabitta, isseng napojiki ga Nabitta. Tapi iyaro buluero, makkedai Nabitta, iye bulue mappoji lokko ria, iya mappoji to lokko bulue. Nah, nappa makkeda Nabitta, "Jabalun min ahlil jannah." Iyaro matu bulu ero tama to suruga. Tama to suruga. Bapak-bapak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko meloki mitai saisanna suruga ri wanua lino ro, tattonga-tongangi ni makkasiwiang koro. Aja kammaha engka tokki pole ri jancinna Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah," nasaba megani cappa'na koro. Megani cappa'na suruga koro. Makkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ar-ruknul yamani, yaminullahi fi ardi." Yaminullahi fi ardi. Iyatu naseng rukun yamani, engka to makkeda Hajar Aswad. Iyatu naseng Hajar Aswad, allampereng limana Puang Allah Ta'ala okko wanua lino. Jaji nigi-nigi mabbere selleng okko Puang Allah Ta'ala, koniro lao mabbere selleng. Nigi-nigi melo mengagungkan Puang Allah Ta'ala, makkada Allahu Akbar, tapenre'ni limatta koro, tapangolokko Hajar Aswad, nappaki makkada Allahu Akbar. Nasaba padai natassanrupa engkai okkoro wakkele'na Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau melo mudungi limanna Puang Allah Ta'ala, loni mudungi Hajar Aswad. Kira-kira makkoro Nabitta yarega Ruku Yamani. Oleh karena itu, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga kita semua mendapatkan berkah dari sisa-sisa sejarah yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wede pa ye bajang. Engka to yaseng Masjid Quba. Iyaro Nabitta wettunna jokka pole Makkah, leppangi okko siddi wawang, mibbuai masigi ritellai Masjid Quba. Natappui ri lalenna akorang malebbie, la masjidun ussisa ala taqwa. Kada toi Nabitta nigi-nigi majjenne okko bolana, tudang-tudangenna, nappa lao massempajang okkoro dua rakang, padai natassanrupa yako pigau'i umrah tipu, tipu. Jaji temmakani lisuki lao Indonesia, makkamaja si 30 juta nappa lao umrah, laomi okko bolata majjenne, nappa lao ko Masjid Quba, massempajang sunna dua rakang, kadai Nabitta iyatu appalanna, padai battoana yako tu lao mala umrah pole kampotta. Nappa lao tana Mekka, karo. Nappa jokka si Nabitta, jokka-jokka Nabitta, natujui Juma. Natujui Juma, bangun si masigi okkoro, yasengngi Masjid Jum'ah. Masjid Jum'ah. Iyanaro masigi ro pertama ladde Nabitta makkajuma, gangkanna yasengngi Masjid Jum'ah. Lettu i okko Madinah, asenna wettu ero Yasrib, makkedai sahaba'na Nabitta sesa, "Koni bola lettu surona Allahu Ta'ala." Makkeda ero sesa, "De, koni bola lettu. Engka nanro pura passadiangekki." Makkeda si ero sesa, pokokna melo maneng male Nabitta nabawa lao bolana. Makkeda Nabitta, "Konro-konro ka matu monro, okko titu meloki bangun masigi. Makkokkoe, appessanni tu untaku jokka. Konro-konro leppang maddongkong, maddongkong ga jero ko unta aga ga?" Mallekku. Konro-konro leppang mallekku, kotona tu monro, nappa ibangun masigi. Okkoniro ibangun masigi'na Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. Depa napada laonna makkokkoe. Biasa ro tellumi babanna. Engka babangi monri, engka to baba yaseng Babur Rahmah. Nappa koro siwali'na ro babanna nola massu Nabitta sibawa tama Nabitta ko masigi. Yapo makkokkoe. Engka nawita pintu nomor 56. Bapak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, engka to tu kibburu okkoro, parellu lai siara-siarai okkoro nange Jabal Uhud, engka kibburu, yasengngi aga senna, maqamu syuhada, makamnya para syahid yang berjuang bersama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katoko sampinna masigi'na Nabitta, sampinna masigi'na Nabitta, yasengngi pakuburan Baqi. Nah, iya wita ko Rappang nasengngi te ri Jabbaking. Ko ilalang masigi'na Nabitta, engka to tu. Iyanaritu kibburu'na ale malebbina Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. Massiturui tau panritata makkada, iyaro masigi kaminang masero malebbi iyanatu Masjidil Haram. Nappa masigi'na Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. Nappa Masjid Al-Quds. Tapi massituru toi panritata makkada, iyaro tanae kaminang malebbi ri sininna puttanangnge, okkoiro monro ikibburu Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. Nasaba pammase kaminang battoa pura napanonno Puang Allah Ta'ala ri wanua lino, iyanaritu diutusnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, mamuare pada engka manekki mendapatkan haji mabrur. Titip salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabatnya, beserta para pengikutnya. Oleh karena itu, saya cukupkan sampai di sini. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Takko engka ada-adakku tappasala, datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Takko engka matuju ri ada tongengnge, datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Wallahu yatawalla shalihin, anin naba'il azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati, demikianlah materi manasik yang cukup, subhanallah, mega tongeng seddi baru-baru yang didapat, itu terutama yang mengenai tiang-tiang di Raudah tadi, yang penting munri uluki je'na. Oh, ternyata ada tiang ini, ada tiang itu ya. Sebelum menutup kegiatan kita pada sore hari ini, mungkin ada penyampaian lagi? Ya, saya sebagaimana MC sangat terkesima dengan pemaparan materi. Saya pun seperti itu, Bapak-bapak dan sekalian. Dan alena gurutta, Ananda Ustadz Kamil, engka biasa ko sikolae bacang, abbacang, tapi asenna pau-pau ri kadong. Pau-pau ri kadong. Bettuangenna ada dessa pole kega naruntuk tauwe, nakumpulkangngi. Iya polena dari kitab kuning. Aslinna. Inaro seddi keluar biasaan, Pak sekalian, tamat di pesantren Gombara, Gombara Makassar, kemudian ke Madinah, ke Mesir, ya, ke Mesir, alhamdulillah, balik ke sini, alhamdulillah rabbil alamin. Ternyata Allah mentakdirkan, ya, gabung ke, alhamdulillah rabbil alamin. Terima kasih Gurutta Ananda Ustaz Kamil, sangat luar biasa sekali, ya. Dan termasuk itulah yang kita inginkan di Annaba ini. Artinya, di mana kita bisa dapatkan yang begini di luar? Sulit. Sulit. Jadi, de tu lo haji bawang, de tu lo Makka bawang, tapi tari malise, ya, tari malise. Berikut Bapak sekalian, iyaro Ka'bae segi empat. Iya utanraiye tu makkada, iyaro abbauangnge sunna ilautannai timureng. Abbauangnge sunna ilautang nai timureng. Iyaro Hijir Ismail batu massalekkoe irijannai Ka'bae. Irijannai Ka'bae. Jaji ko okkoki lempuna matu Hijir Ismail, kedaki okko ka rijanna Ka'bae iye. Iya tosi ko okkoki ro anennangnge. Apa iyaro masahoro tu matu abbauangnge Hajar Aswad, karena ada garis di situ, garis coklat dari Hajar Aswad, nangi entah ke mana, ke ujung dunia itu sampai. Asal kita sampai di situ, pada sanginangnge, ulurkan tangan, Bismillah, Allahu Akbar. Itu, oh, okko ka sunna ilautang nai timoreng Ka'bae iye. Jadi, itu yang bisa menjadi dasar. Kenro tosi pale iyaro jompi ulawengnge. Iya jompi ulawengnge sisi selatan. Sisi selatan itu Ka'bah nonroi. Jadi kegiatan sisi selatan, oke. Utang. Nah, jadi Jangankan Ananda Ustaz, kami, saya pun sendiri terkadang, seandainya bukan itu yang saya jadikan pedoman, okko ki ri Janna ya, okko ki ri Ismail ya, sulit untuk kita memberikan gambaran. Engka biasa gurutta okkoe, mammanasi e, makkada, "Aja naji mutanaiya." Kada kugi ri Janna, kugi lautanna ni. Kada itu ku pusa, de nirissa pasiliangang iwata timureng. Aja nasa mutanaiya, makkada ri Janna gaga, naga pusa ka makkukkoe lono muala wa. Ah, subhanallah. Baik, Bapak Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, hari ini tanggal 10, kita berangkat 29, insyaallah, 19 hari lagi ke depan, masih ada satu kali pemantapan, ya. Kita akan mantapkan di situ, Bapak sekalian, itu pada tanggal 24, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Sebelum kita tutup, jadi ero matu megero ipigau, sempajang tenrijama, salat orang mukim. Ya. Apa iko okkoki matu Mekka Gereng Samsam, dena najaji tu mappasijama. Tungke-tungke wettu tunnolo Masjidil Haram sempajang. Makkotoro penga ko lettu'ni Madinah. Toli loni setiap waktu kita ke masjid untuk melaksanakan salat fardu. Kegami pale tu massempajang ikassarang na dena ijama, iyami ko okkoki tarwiyah, ko okkoki Mina di, nah, seperti penjelasan awal ya, hanya kita salat duhur dua rakaat, kita salat asar dua rakaat, kita salat maghrib tiga rakaat, kita salat isya dua rakaat. Itulah yang dilakukan oleh Rasulullah. Ya, sekali lagi saya kembali, tapi ini sudah berulang, kita tidak bisa mengambil salat subuh dua rakaat di Mina karena kita khawatir jangan sampai kita tidak bisa sampai di Padang Arafah. Nah, jadi insyaallah kira-kira jam-jam 10 malam itu kita tinggalkan Mina menuju ke Padang Arafah untuk menuju ke yang lebih penting. Nah, di mana kita jamak kasar salat, kita jamak salat kasar itu, loki matu Juppandang. Tette siagani salai okkoe. Kira-kira jam-jam 10 kita tinggalkan di sini. Jadwalnya terinci nanti akan kami bagikan pada pertemuan terakhir. Kurang lebih jam 10. Berarti depa naloro. Depa naloro. Nah, iyaro matu tiketta itu adalah pukul 6. Tette 6 pas magaribi. Berarti ada asar dan duhur. Ah, inilah nanti yang dijamak dengan kasar. Di mana dilakukan, kita nanti kondisional. Apakah nanti setelah sampai di bandara di Makassar ataukah di perjalanan nanti ini. Maka dari Pak Yahya, aja makkada kita salat di jalan. Naleppo ko tu naseng matu oto. Engka gurutta kasi biasa kasi di lucu-lucu to irkomani ya, subhanallah. Ah, jadi seperti itu. Jadi, di mana kita jamak kasar salat? Kita jamak kasar salat selama berada di Padang Arafah. Ya, jadi salat duhur, salat asar, salat maghrib, salat isya, itu kita jamak dan kasar salatta. Di mana lagi kita salat dijamak, dikasar? Ini ada perbedaan ya. Beraneka, bervariasi kalau orang sudah bermalam di Mina. Nah, ada saya lihat grup itu melaksanakan salat setiap waktu dan dikasar. Nah, jadi makkadaka, oh, paratte'na Nabitta iye wettunna melo Arafae. Tapi kita kondisinya seperti itu, kita bukan lagi mau ke Arafah, kita sudah menjadi mukim. Ya, koni Mina wettuero 2 hari 2 malam atau 3 hari 3 malam. Jadi nanti kami hari Senin akan datang akan ada Zoom meeting, seluruh petugas Annaba daerah Jakarta dan Saudi Arabia akan Zoom meeting untuk, apa namanya, pemantapan keberangkatan dan kesuksesan pelayanan 137 jamaah Naba pada tahun ini, Bapak sekalian. Jadi itu sebagai gambaran di mana kita laksanakan salat ini, itu semua nanti akan kita temukan di dalam perjalanan. Bapak sekalian, terakhir sekali, wah, natambah-tambahi saja nuku guru Tosa Kamil, engka tiang ini, engka tiang itu bela, tapi upuji ladde wangkalinga. Luar biasa sekali, nah. Dede miti ulle jellukangi matu karena bapak-bapak tidak bisa masuk di ruangan ibu-ibu. Ya. Nah, di raudahnya bapak-bapak laki-laki boleh saya masuk. Di ibu-ibu nanti akan ada yang antar. Ya, jadi tatanai matu koro, konantarani. Dan itu yang antar kita adalah orang Bugis. Tau Soppeng. Iya, sitengnga abad ni monro ko Madinah. Ini kenal ini, ini Fitri ya. Namanya Bu Samri. Bu Samri itu yang KBB. Luar biasa juga. Semua yang kita pasang di Annaba selalu memberikan yang terbaik kepada jamaah Bapak sekalian ya. Oke, baik Bapak sekalian, inilah yang merupakan pertemuan kita pada sore hari ini. Sekali lagi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tette'ki madising, sehat-sehat walafiat, napinrengi umuru, napattette'ki dalam keinginan selalu untuk belajar, belajar, terlebih khusus untuk tercapainya hajita. Haji yang kita pahami baru kita berangkat, sehingga nanti menjadi haji mabrur, insya Allah, yang Allah malu di akhirat kasih kita sesuatu. Apabila haji kita mabrur, Allah malu kasih kita kalau bukan surganya, Bapak-bapak dan sekalian. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sampai berjumpa pada tanggal 24 untuk manasik pemantapan sekalian. Demikian akhirul kalam, amma yatasaalun anin naba'il azim. Wallahu tawalla salihin, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kami hormati, cukup sekian pertemuan kita pada sore hari ini. Atas segala perhatiannya, mohon maaf atas kekurangan yang ada. Marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.